Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa nafa'ana bi ulumihi wa zidna Bismillahirrahmanirrahim. Al-qawlu fi ma'asil qulubi. Nerrangaghina oca'na atè. Maksiat, maksiat sè bâdâ è atè lantaran abhânta nèka. Abhânta sè ta' nèka atè maksiat. Dhâddhi sala nèka, bâdâ sala sè ta' padâ, bâdâ sala sè padâ. Sala sè ta' padâ nèka kalakowan atè. Coma manossa jârèya ta' ngèdhing parènta. Jâ' kalakowan atè nèka ta' bâdâ sè sala, ta' ajhâr ka manossa nèka. Ta' ngartèkaghi. Dhâddhi sèra bhâi mon ta' ajhâr ka parkara sè sala, ta' sadar otabâ ta' sadar, ghun alako sala. Mon ta' onèng, mon ta' onèng ka sè bhender, ghun alako sala, sèra bhâi. Pas padâ alako dhunnya sè jhâng-lanjhâng, ka sè bhender ta' tao, coma karèpotan. Ibu cintaku ghânèka. Dina matè è dina dhunnya. I'lam anna sifatil madhmumati fil qalbi katsiratun. Wa thariqu tathhiril qalbi min radha'iliha tawila. Wa sabilu ilajiha ghawin. Wa qad tasbil qiya ilmu wa amalu li ghaflatil qawmi an anfusihim wa istighalihim bi zakharifid dunya. Dhâddhi, panyakèt atè nèka bânnya'. Panyakèt atè sè bânnya' nèka. Ya Allah. Napa panyakèt atè? Macem-macem nèka. Èbâgi empa' macem panyakèt atè nèka. Panyakèt sè bhângsa hèwan, hèwan ghellâ' ka. Dhâlem hèwan ghellâ'. Iyâ ta' onèng bârâ' bân tèmor. Hèwan ghellâ' nyaman. Padâ-padâ bân sapè embi'. Atè orèng bâdâ kassa' bâdâ tekka. Bâdâ sè sètan. Bâdâ sè Allah Ta'ala, arè. Dhâddhi bâdâ manossa, arè. Èwajib paèlang kabbhi panyakèt atè. Ngonèk, ghellâ'ân, bâji'ân, asè cèlèng, arè. Dhâddhi kalakowanna cèlèng, sè kalako, asè patè, arè. Asè sètan. Arè mon asè cèlèng, ghellâ'ân ghânèka. Ghellâ'ân. Pangantan orèng sabhârâng bhender. Dhâddhi, atè nèka wajib èpabersè. Èpabersè dhâri kakotoran-kotoran sè bâdâ è atè. Wajib fardhu ain. Dhâddhi, mon ta' bersè, atè nèka bhâi salanjhângnga alako sala. Sadar otabâ ta' sadar. Dhâ' kaangghuy abersè'è atèna, dhâ'-ghâddhâ'ân atèna bânnè sarajjhâ. Lanjhâng sè kamanna. Carana usaha kaangghuy mabersè atè rèpot-rèpot. Dhâddhi mayoritas manossa nèka atèna ghâddhâ'. Mayoritas atèna ghâddhâ'. Mon terro onèng jhâ' atèna ghâddhâ', dintek kodhu ngasolat. Asolat jhâ' kadhibi' ta' alako ghâddhâ', Allahu Akbar. Enga' ka ana'na, ka binèna, ka bâkona, ka urusanna, ka dhânganna, para-para bâjâ.